مشاهدينا الكرام متتبعينا في كل مكان، طابت أوقاتكم بكل خير، وأهلا وسهلا بكم على قناة زاير نيوز. موعد إذن جديد يتجدد معكم مع حصة متابعات. هذه الحصة التي عودناكم فيها أن ننقل لكم مختلف الصالونات والمعارض المنظمة في الجزائر. الموعد اليوم إذن مع الصالون الدولي للسيارات في طبعته 18. هذا الصالون الذي أصبح يستقطب عددا كبيرا من الجزائريين الراغبين في التعرف على آخر صيحات عالم السيارات. إذن مشاهدينا الكرام بدون إطالة أقدم ضيوف الحاضرين معنا. تتواجد معي إذن السيدة سارة شويدر، وهي مديرة التسويق والاتصال لدى شركة هيونداي. مرحبا بك. مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في البلاد. شكرا على تلبيتك الدعوة. الله يسلمك. كما يتواجد معي سيد محمد أمين بن طير، وهو مسؤول البيع لدى شركة فورد. أهلا بك سيدي. أهلا بك سي سفيان ومرحبا بنا. كما يتواجد معنا السيد محمد تومي، وهو المدير التنفيذي للفيدرالية الجزائرية للمستهلكين. مرحبا. أهلا وسهلا. أولا نبدأ مع السيدة شويدر. سيدة شويدر، خامس أيام الصالون في طبعته 18، كيف تقيمين إلى حد الساعة هذا الصالون؟ بان ديجا جو سويت لا بيانفونو، مرحبا بكم في لو ستون تاع هيونداي. شكرا شكرا. اليوم الخامس كاين إقبال كبير من عند لي كليون. Les clients, en particulier les clients pour le stand Hyundai, les clients de toutes les marques des véhicules. في حضور كبير من وكلاء البيع أيضا في. في حضور كبير، في حضور كبير، وفي حضور تاع الزبائن أوسي. نظن أنها أكيد زمنت مع العطلة. Exactement. نعم. Donc le fait que ça coïncide avec les vacances scolaires, on sait très bien qu'il y a beaucoup d'influence sur les parents. Les enfants يعشقون السيارات. Voilà, donc ils ont leur parole à donner. Et on est très content aujourd'hui d'accueillir un maximum de clients dans notre stand. شركة هونداي تشارك في هذه الطبعة. شحال شاركت شركة هونداي من الطبعات يعني اللي فاتت؟ هل كانت يعني شاركت؟ شركة هونداي elle a toujours été présente في le salon international. De l'automobile, que ce soit ici à Alger, aussi le salon de l'Ouest. Mais il y a deux salons importants en Algérie, c'est le salon d'Alger en mois de mars. Exactement. Il y a le salon du mois de mars sur Alger ou le salon Auto-Ouest en mois de décembre. Donc que ce soit Gad Tabaat, Hyundai, elle a toujours répondu présente et elle a été toujours auprès de ses clients. نفس السؤال نوجهه ليك سيد محمد أمين. خامس أيام الصالون، ما هي انطباعاتكم؟ على كل حال والفنا المشاركة في الصالون هذايا، اي بوي والفنا نشوفوا ناس كثير. جو بونس كو داني اون اني لو نومبر دو فيزيتور اوغمونت دو بلوس اون بلو بويسك سي روندو ليفينمون ماجور اون الجيري. حتى السيارة أصبحت كانت من الأول من الكماليات، اليوم أصبحت من الأولويات. السيارة اليوم أصبحت من الأولويات. أنا عمي على بالك في عائلة تاع نقولوا ربعة أشخاص نصيبوا على الأقل زوج سيارات، إي سا بو ألي جوسكا أربعة سيارات، ما كل فرد من العائلة عنده السيارة تاعو. دونك سيت أن إيفينمون تخي إمبوغتون، كسا سوا ألجيريا أو أوتر، لا ماجوريتي دي جون دون لو موند سانتيغيس أو فيكول، سانتيغيس tout ce qui est mécanique automobile. Et cette fois-ci, à l'occasion des vacances scolaires, le nombre de visiteurs augmente de plus en plus. Et chaque année, il est en nette augmentation. Ford, tu cherches في هذه الطبعة شحال شركت فورد من الأول؟ فورد على كل حال بدأت في الجزائر في عام 2004. C'est la 11e participation à cette 18e édition du Salon d'Alger. C'est toujours un plaisir d'être parmi les présents et de participer à ce salon. سيد محمد تومي، فيدرالية الجزائرية للمستهلكين تلعب دور كبير في مثل هذه الصالونات. يعني ما هو الدور الرئيسي لأنتم تقوموا به في داخل أروقة هذه الصالون؟ Effectivement, même la Fédération algérienne des consommateurs a un rôle important à l'occasion de cet événement qui est important. La plupart des consommateurs revendiquent pas mal de choses, notamment le délai de livraison. Donc nous avons cette année marqué notre présence en leur offrant des dépliants, des flyers, leur indiquant leurs droits.
concernant هذا soit, شيء مهم جدا نعم في... concernant le soit le délai de livraison soit la compte à payer le premier versement à effectuer qui ne doit dépasser en aucun cas les 10% et surtout le véhicule quand il est livré généralement nous avons rencontré des problèmes vécus même nous sommes déplacés avec ces clients qui sont pour nous c'est des consommateurs hein. Nous sommes déplacés avec eux auprès des concessionnaires ou les succursales là où ils font les procèdent à l'enlèvement des véhicules qui n'ont fait l'objet d'aucun nettoyage, que ce soit intérieur ou extérieur. Dans la réglementation, la législation algérienne, le véhicule doit être livré propre, lavé, que ce soit, je persiste sur ça, hein, intérieur et extérieur. Voici donc nous attirons leur attention. وكاين يعني فئه من المستهلكين هما معطوبين دي زونديكابي لا كيسيون كي نو زون ذوي الاحتياجات الخاصه احنا نفضلوا ان نقولوا ذوي الاحتياجات الخاصه ils ont fait le tour de ces concessionnaires aucun parmi ces concessionnaires n'a présenté un véhicule aménagé pour handicapés et ça c'est un souci majeur de la fédération après le salon nous devons intervenir auprès de ces concessionnaires nous devons se mettre autour d'une table ronde et prévoir l'importation des véhicules aménagés pour handicapés parce que c'est une population, c'est une frange qui frange de cette population qui fait partie de nos consommateurs. Ils ont droit également à des véhicules aménagés et livrés dans des délais très courts. Autre chose, la législation algérienne, notamment le décret exécutif 1558 qui a fait son apparition dans le jour à numéro 5 du 8 février 2015 a prévu des véhicules équipés en GPL afin de protéger l'environnement. في نظن انه في مجهود من طرف حتى قليل جدا مش كل مستوردين لتطوير هذه التقنيه نظن انه تدخل فيه ولكن المشكل المطروح ايضا مش على مستوى حتى الوكلاء فقط هو مستوى حتى محطات التزود بهذا الوقود لانه الجزائر الان راهي في اول محطات نموذجيه نظن كانت في السنة الماضية أول محطة لا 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 في السبعة في 2007 هذه الاستاسيون جي بي ال اكزيستي ديجا ال سو ريبارتي سي فوز الي فو ديبلاسي دالجي بيسكرا او كور دو روت فوز الي فير دو كوا فو فو رافيتاي ابروفيزيوني اون جي بي ال سان اوكان بروبليم اي لو غران الجي اي بيان ايكيبي اون ستاسيون جي بي ال جو تير جو فيليسيت نافتال كي لي ريسبونسابل دو نافتال في تقنية جديدة بعد جي بي ال فيه تقنية جديدة راهي دخلت حيز تنفيذ ايضا في هذه المحركات الصادقه للبيع. نعم نعود نرجعوا لك سي تومي عندك ما تقول لنا على دور دوركم في خدمه المستهلك الجزائري. نعم. نرجع الى سيده شويدر، سيده شويدر ما هو جديد هونداي في هذه الطبعه؟ نظن انه جميع وكيل بيع يدخل ولا اي شركه تدخل بجديد في طبعه. اكزاكتومون. Alors pour le salon de mois de mars, il y a eu deux lancements principaux. Le premier lancement, on avait présenté aux clients algériens la nouvelle IVA. La nouvelle IVA elle a été lancée et dévoilée lors du Mondial de Paris en octobre en France. Et donc pour cette année, on a préféré la présenter. Charles Julia, elle va être commercialisée. Donc là, en mois de mars, on l'a ramenée, on l'a exposée. Quelles sont les impressions des clients pour la première fois voient ce produit ? Ils sont très curieux. Aujourd'hui, on a un client qui est exigeant. Il cherche le meilleur, il cherche la sécurité, il cherche le confort. Donc tout ça, on l'a présenté à travers la I20. La I20, c'est une nouvelle... on avait déjà commercialisé l'ancienne I20. Elle a été lancée l'année des fêtes, le salon du mois de mars 2014. Et pour ce salon de l'année 2015, on a présenté la nouvelle I20. Elle va être commercialisée à partir de mois de juillet. Et c'est un véhicule qui est vraiment équipé. خاصه للمدينه لانها سياره oui, c'est une citadine donc c'est un véhicule de ville. Yeah. C'est un véhicule qui consomme pas beaucoup donc 5,3 litres ou 100 km un 6 cylindres 1.4 essence. C'est un véhicule qui prend pas beaucoup de place pour les stationnements, c'est très bien que وهذا شيء مهم جدا خاصه للزحمه اللي رانا فيها الان في الجزائر العاصمه. Donc c'est un véhicule de ville effectivement et très facile à utiliser. نظن انه حتى هونداي يركز على شروط السلامه في السياره تاعو. شفنا بعض الفيديوهات اللي
توضي أنه السيارة لابد تتوفر فيها شروط سلامة. ما هي شروط سلامة في هذه السيارة هذه إيفان؟ Ben, ce qu'il faut retenir, c'est qu'aujourd'hui, Hyundai, tous les véhicules ils sont équipés d'airbags et d'ABS. Ça, c'est obligatoire. Après, pour ce qui concerne les airbags, on peut aller de 2 airbags jusqu'à 4 airbags. Il y a aussi le limitateur de vitesse. Ça aussi, on a des véhicules qui sont équipés de limitateurs de vitesse. Je pense aujourd'hui, il y a un grand travail qui est en train de se faire par rapport à la sécurité routière. On se souvient tous que jusqu'à il y a 2 années de cela, le porte la ceinture de sécurité n'était pas obligatoire. Aujourd'hui, les Algériens sont habitués. D'ailleurs, c'est le premier réflexe qu'on prend quand on monte dans un véhicule. Et puis, rouler doucement surtout. C'est-à-dire, on est tous d'accord que le moteur, plus il est puissant, plus il y a le confort dans le véhicule. Il y a mais il faudrait toujours rester très vigilant. كنت تكلمت على احد السيارات النفعيه من نوع بيك اب اظن لفورد اللي فيه تقنيه جديده يعني سلامه السائق لو تتكلم لي عليها انا عم تكلمت على لو بيك اب فورد رانجر كي ديسپونيبل شي نو كسا سوا ان 4x2 اي 4x4 pour le modèle 4x2 nous avons pour le moment seulement le simple cabine alors que la demande elle est de plus en plus grande sur le marché algérien parce que c'est un véhicule qui est très consommé Ford مشهوره جدا بالرباعيات الدفع وحتى السيارات النفعيه مشهوره جدا فورد بهذا النوع من السيارات كل حال فورد مشهوره في كل الانواع puisqu'elle bénéficie de plus d'un siècle de technologie, de construction de véhicules. C'est Ford, c'est la première usine de montage au monde. Donc par rapport à la technologie, nous sommes très avancés. Par rapport au terme de sécurité, comme disait ma collègue, c'est le minimum double airbag que nous offrons et ça peut aller jusqu'à 8 airbags pour certains véhicules. Les questions de freinage, on offre l'ABS et l'EBD qui est le même impact de freinage sur les quatre roues depuis déjà plusieurs années. C'est un point important dans les magasins. Il faut qu'on offre cette technologie. C'est important et le consommateur algérien, il est de plus en plus exigeant, effectivement, et le minimum de sécurité, il en a besoin. Il en a besoin. Donc on essaie d'offrir le meilleur, Inch'Allah. Seyed Mohamed Toumi, هل فيه يعني في الفيدرالية لجنة مخصصة للرقابة مثلا اللي تتنقل عند وكلاء البيع هل فيه لجنة خاصة للمراقبة تتكون من تقنيين وتتكون نعم مختصين على كل حال في الأوتوموبيل وحنا عندنا يعني بكل صراحة مع كل متعاملين للكونسيسيونير عندنا علاقة طيبة معهم لابد أن تكون علاقة طيبة لكي نبني شيء أنا حاضر مع زملاء معي وراهم العائلة تاعي المشاكل اللي كانوا عندنا مع المستهلكين يعني كساسوا فورد جو بارل با اونيكمون دو فورد جو بارل دو جروب ال سي كوم باسكو هذا فرع من جروب ال سي كوم هونداي نقدر نقول العائلة تاعي كذلك المشاكل اللي جاونا من عند المستهلكين حليناهم على مياب تو لي بروبليم نو ليزافون ريزولي على مياب واليوم عندي يعني تلاقيت مع زميلة جديدة عند هونداي ما نعرفها وتكلمنا في ليكوليس وهي فرصة لتعارف أيضا من خلال حصة متابعات على قناة زياد حلينا مشاكل يعني مشاكل كبار كانوا معلقين حليناهم بأخوة على مياب والحمد لله وانا ماذا بيا نكملوا بهذه الطريقة كسوا هذو اللي حاضرين معي ولا اللي راهم غايبين نعم راهم حاضرين لابد أن تتضافر جهود الجميع نعم. لكي يكون كل أطراف تكون راضية يعني نقدر نقول لك الفيدرالي الجزائري المسالكين عندها علاقة طيبة مع كل باسكو وين نروحوا نطبطوا بهم يسمعونا يعني ماهوش ان بوا ولكن عندنا ان بون ايكوت اوبري دو سي كونسيسيونير يعني اغلبيتهم واللي حاضرين معايا ما نهدرش Aujourd'hui, le client, c'est notre priorité. Aujourd'hui, le client, c'est notre priorité. Le but, ce n'est pas de vendre le véhicule uniquement, mais d'assurer tout le suivi derrière. À partir de l'acte de l'achat... Exactement.
Alors à partir de l'acte de l'achat, le client il vient, on récupère un bon de commande. Il faudrait veiller à le satisfaire au maximum. Les délais de livraison, qui m'appelle monsieur, il faudrait qu'on les respecte. Il faudrait qu'on s'engage déjà sur un délai, il faudrait qu'on le respecte. La livraison, il faudrait qu'elle se fasse dans des meilleures conditions, bien sûr. Il faudrait que le véhicule soit propre, il faudrait qu'il soit livré à temps. Propre, et après, pardon, je vous interromps, de l'intérieur et de l'extérieur. De l'intérieur et de l'extérieur. Bien sûr, de l'intérieur. Il risque beaucoup plus de l'extérieur que de l'intérieur. Mais bon, le véhicule, il doit être livré propre, à temps. Et le plus important de tout ça, c'est comment aussi accueillir le client après la livraison du véhicule. Si vous permettez, Zidmo Lahada, le patron de M. Hachaibou, il dit qu'il y a pour perdre un client. C'est très facile. Mais pour gagner. هذه معروفه في قاعده تجاره معروفه يعني صار لي مشكل معاه في الشركه في الجروب تاعو وين جاني ان كليون وقال لي بون il a eu un problème je vais pas le détailler ici sur le plateau ولكن مشيت معاه وصلت لعند المعلم استقبلني سمع بيا حاضر تما قال لهم كيفاه جا وما تجيبوهليش مشيت لعندو استقبلني قال لي انا je ne veux pas perdre un client parce que في الوقت اللي رانا فيه نضيع زبون صعيب عليه بان سيبو سو لو مارشي سي با فاسيل بور فاندر ان فيكول صباح كيما نقولوا حنا بالعامي عزيز عزيز المشتري عزيز الوقت اللي رانا فيه باسكو لي ان كونكورونس اوتوموبيل لي لا كونكورونس لي رود دونك يفو غاني لو كليون وانا حنا نو زافون تكلمت لكم قبيله سي سفيان كنت راح نرجع لهذه الاستماره لو كان خليتني فقط نتكلموا مع الوكلاء البيع ونعاودوا نرجعوا لهذه الاستماره لانها مهمه جدا نعم السيد محمد امين انتم راكم تعاملتوا كثير مع الزبائن الجزائريين، هل ثقافه الجزائري في شراء السيارات تغيرت؟ مثلا لو نرجعوا على 5 سنين فقط، هل تغيرت يعني ثقافه الجزائر؟ يعني باش نصارحك راهي تتغير في البوزيتيف. وعلاش؟ باسكو يا 5 ans de cela un client qui vient pour acheter un véhicule ونقولوا له مسيو لازم تستنى 45 jours كانت ليه حاجه عاديه. حاجه عاديه باسكو 45 جور سي بور لوي كانت يقول بانها مده يعني منطقيه فوالا voilà. مي مينتونون دو نو جور كاس كي بو فير لا ديفيرونس باسكو دي فوا ان كليون اي بو فوني راشتي il cherche pas la marque il cherche la disponibilité نعم وهذا شيء مهم جدا لوي يونداي ولا فورد المهم يصيب ان فيكول كيما قال سي تومي نوف نقي ومتوفر ديسبونيبل نعم À cet effet, on a lancé durant le salon Hadaya 2 navettes à 13h et à 15h. Pour les clients qui veulent passer commande le jour même et être livrés le jour même, c'est possible. On a 2 navettes et le client se bat et il a fini là. On a le parc au niveau de Bab Zouar pour la livraison. Et par rapport à ça, on a gagné beaucoup de clients par rapport à ça. C'est un truc nouveau pour nous dans le Jazeer. Il paye le matin, il est livré dans la journée même. هذا شيء جديد شيء خارق للعاده كما يقال شيء خارق للعاده مي هذا جديد سي ان بروغري انا نتمنى كفيدراليه الجزائر المستهلكين كاع لي كونسيسيونير يتعاملوا بهذه الطريقه يعني يعطي له دراهم مبلغ كبير تاع 100 مليون سنتيم او 200 مهما كان المبلغ اللي يدفعوا ماذا بيه سيل باي سون فيكول ان توتاليتي الي ليفري ما نقولوش دون لا جورني هذا مجهود كبير نشكرك انا لا ثاني كنشكرك وشنو جو دوا بريسيزي سي تري امبورطون ماشي كاع لي فيكول اللي متوفرين مستحيل سي سا لا بروبليماتيك اضاء الناس غايه ولا اضاء الجميع نقولوا انه غايه ولا ضرر ولكن المجهود لو بلو فوندو On a fait en sorte de nous préparer avant le salon et de préparer les véhicules. هل فيه كان دوك نرجعوا الى نقطه العروض بالنسبه للوكلاء هل فيه عروض خاصه مثلا هذه السنه متغيره على السنه الماضيه لانه شفنا بعض شفنا الزوار اللي كانوا هنا في الصالون البعض يقول بانه العروض مليحه وبعض اخر يقول لك بلي العروض ما تغيرتش من سنه الى اخرى على كل حال بور لاني 2015 سي فري كو لا ماجوريتي دي كونسيسيونير اون اوغمونتي لي بري سي دو ا دي بروبليم دوردر ايكونوميك دونك سعر الدينار قيمه الدينار التي سعر الدولار تنزل دولار سعر الدولار وسعر قيمه الدينار ايضا اللي راهي تنزل كونسيسيونير كونفورد نو اشتون ان دولار كي باسي دو 74 براتيكمون 97 ماشي سهل بارابور لينا ماشي سهل كاين دي كليون اللي يفهم كاين دي كليون ما يفهمش مليح صعب جدا انك تقنع زبون اللي يكون سعر
قبل أشهر فقط سعر ويتغير السعر. ماشي ساحة. نرجع لك سيدة شودر في هذه النقطة، يعني هونداي هل عانيتوا من هذا المشكل مثلا في ارتفاع الدولار؟ je pense que tous les concessionnaires ils ont tous les concessionnaires كما قال مون كوليغ اللي يخدم اللي يتعاملوا بالدولار واللي سابروفيزيون دو لا لابد اننا نشرح هذا الامر، استسمح لك فقط نشرح هذا الامر للمتفرج والمشاهدين كي يعرفوا هذا العروض اللي تغيرت. لا اوس دو بري elle est due à la hausse de dollar surtout pour des concessionnaires qui s'approvisionnent de la zone dollar parce qu'il y a ceux qui s'approvisionnent de la zone euro donc ils achètent dans des pays européens. Mais ceux qui achètent, par exemple, comme vous le savez, la marque Hyundai, c'est une marque coréenne, on s'approvisionne avec du dollar. Le dollar, il a augmenté. C'est tout à fait normal que les prix augmentent. Les prix, ils ont augmenté à partir du mois de mars. Ce qu'il faut retenir, c'est que Hyundai, par rapport aux autres concessionnaires, je ne dis pas tout le monde, mais la hausse de prix, elle avait commencé au 1er janvier. Nous, on a essayé de maintenir le prix jusqu'au mois de mars. Mais c'est parce qu'on a voulu perdre, travailler à perte ou là autre chose, c'est parce que les stocks qu'on avait dans nos parcs, ils étaient approvisionnés avec la hausse du dollar. Aujourd'hui, le dollar là, on est obligé d'augmenter nos prix. Mais moi, ce que je veux dire, je voudrais revenir par rapport les modèles de le salon. Ce qu'il faut retenir pour Hyundai, c'est l'année des nouveautés. On a commencé l'année avec le lancement de la i20 qui sera commercialisée à partir du mois de juillet. Mais nous avons les clients que sur toute l'année 2015, il va y avoir des nouveaux modèles et de nouvelles versions qui vont être lancées. Oui. Je vais vous dire, M. Mohamed Toumi, nous allons parler de la fille seulement des wakala de bay'a, wakala de bay'a de sayarat. Il y a certains wakala يطلعوا الاسعار قبل الصالون واثناء الصالون ينزلوا هذيك الاسعار في لعبه يعني مع الزبون. مش لعبه هنا سي دي ريميز، هما ماذا بهم كي جاوا عرضوا هنايا في الصالون الدولي باش يبيعوا. سي لوكازيون كي سي بريزونت اون فوا بارون. سي ان افونتاج كليون. فوالا. لا ريميز سي ان افونتاج كليون. يعني يبروفيت هما لور سوي. انا نعرف واش صارفين مصاريف كبار في المعرض هذا، ايزون ديبونسي بوكو دارجون. Chauf l'embellissement, le décor, le personnel mobilisé, le déplacement, le transport de ces véhicules. Ils font ils pratiquent des remises de 30 000, 40 000 dinars. Ou là, ils mettent le maximum sur le système japonais. Il y a une force qui est là, Chauf, en 2012, j'ai eu l'honneur, le privilège de connaître le DG d'une firme française, un concessionnaire français. قال لي انا مده 31 سنه في هذه المؤسسه فرنساويه في نفس المؤسسه. قال لي اول مره في الجزائر وين رحت جبت الشرطه باش خرج الزبان لي كليون خرجهم ايزيتي انفاي اون 2012 اي بوفي با لي زونجون كوميرسيو تاعهم ما قدروش يقابلوا هذاك الحشد اللي كانت عندهم من الزبائن. قال لي اول مره ايليتي اوتخي 31 اون سيرفيس في لا ميم بواط. قال لي الى في التور دو موند الى بارتيسيبي او نيفو دي سالون دو لوتوموبيل. قال لي اول مره في الجزائر نشوف لي كليون اون ايتي انفايي بار دي كليون اي بوفي با فير فاس. قال لي اي تي اي لا في سون رابور بعثوا للمدير العام تاعو اي تي قال لهم اي لا لو ستوك كي لافي ايسي اي بوفي با ساتيسفير لا كوموند دونك اي لا باسي انكور دوتر كوموند. وهذا الشيء يعني افون تو ان كونسيسيونير ان كوميرسون. يقولوا بانه رقم الارباح اللي يحققوه وكلاء البيع هنا قيمة 10 أشهر، هل هذا الأمر صحيح؟ يقولوا بأنه رقم الأرباح المحقق في الصالون مدة 10 أيام هو قيمة رقم أعمال تاع 10 أشهر، هل هو صحيح هذا؟ لو مارشي سي دي سيزوناليتي، كاين دي موا وين يكون كاين إقبال، كاين دوطخ موا وين ما يكونش كاين إقبال. أن صالون سا ريست أون أوكازيون بور أكويير أن ماكسيموم دو كليون، مي أون نو رونتابيليز جامي أن صالون. Ça ne rentre pas dans la rentabilité. Les gens, tous les clients algériens, ils attendent le salon justement parce qu'ils savent très bien que pendant le salon, il y a des remises. Aujourd'hui, c'est en maintien ces remises-là, c'est uniquement pour les satisfaire, pour ne pas les décevoir. Il y a des remises sur des produits. Exactement. Et le mois de mars, c'est le mois idéal pour acheter. C'est le début d'année,
tout le monde préfère avoir une immatriculation en début d'année plutôt qu'à la fin de l'année. Et donc c'est le bon moment pour les accueillir et c'est le bon moment pour leur présenter un maximum de produits. Et ils ont le choix. L'avantage tu as le salon, c'est que le client, il a fréquenté un seul endroit. Mais dans un seul même endroit, il peut trouver différentes marques. Voilà, donc il a le rapport qualité-prix. Il regarde, il chauffe à l'hesab le mizania diallo, à l'hesab le besoin diallo. Et c'est comme ça qu'il adapte, il oriente son achat. استراتيجية فورد نظن أنكم دخلتوا باستراتيجية جديدة في هذا الصالون على بالك فورد كما كنت نحكي لك مقبلة عندها سولمون 11 سنة في الجزائر et puis en ce moment on arrive à couvrir pratiquement le 70% du territoire national donc inchallah l'objectif تاعنا c'est d'être présent dans chaque wilaya et de se rapprocher pratiquement des consommateurs, que ce soit en matière de vente et surtout le service après-vente, qui est devenu en ce moment une très grande exigence quand les clients achètent le service après-vente avant la vente. C'est très important. Nous parlons aussi, Seyyed Mohamed Amin, de la qita' al-ghiyar. Est-ce qu'il y a une stratégie pour l'utilisation du marché de la qita' al-ghiyar ? لانه نظن انه الجزائري اليوم يعاني من مشكلة تاع قطع الغيار للسيارات على كل حال الجزائري يعاني depuis très longtemps par rapport à ça mais نقدر ناكد لك باللي que ça soit Ford ou un autre concessionnaire généralement c'est disponible généralement tout est disponible mais malheureusement tout ne peut pas être aussi disponible. كنت نحكي لك مقبله قلت لك رانا نوفروا سياره في نهار بصح ماشي كاع السيارات ماشي كل الاصناف exactement c'est la même chose pour la pièce de rechange à 90% تصيبها يقعد لك un petit pourcentage وين la pièce ماشي متوفره وشنو لو كونسيسيونير يقول لك باللي نجيبها لك dans un délai de 30 jours مثلا Donc ça pour vous dire que pratiquement tout est disponible. Bien sûr, la contrefaçon c'est un danger. Aujourd'hui, il faudrait peut-être qu'on ne communique pas assez pour expliquer le danger de la pièce contrefaite. Mais moi, si j'ai un conseil à donner aux clients algériens, faites très très attention. Des fois, on achète moins cher parce qu'on fuit la pièce d'origine. Mais la pièce d'origine, c'est la sécurité. La pièce contrefaite, c'est un danger. Ne jouez pas avec votre sécurité pour une différence d'argent qui n'est pas vraiment importante. Samahlia, pour vous dire que si le prix de la pièce de rechange reste cher, l'ignorance, elle est beaucoup plus chère. C'est très important. Ignorer la loi. Exactement. Parce que la sécurité n'a pas de prix aussi. Hein. على كل حال لابد أن نقوم بعمل تحسيسي احنا الفيدرالية قمنا بعمل تحسيسي وحنا نرجعوا للاستمارة ما نسيتهاش سيد محمود داكور احنا الحضور تاعنا في هذا الصالون درنا استمارات سي ان سونداج سي نو دوبينون بوبليك كو نو افون لونسي pour connaître le service après-vente dont a parlé mon ami Amin فيما يخص le service après-vente كاين يعني زبان دي كليون كي اشيت ان فيكول مي il tient pas compte de la garantie la plupart le peu de sondages que nous avons effectué nous sommes au cinquième jour là, il y a une question est-ce que au moment de l'achat de votre véhicule le concessionnaire ou l'agent agréé vous a-t-il parlé que votre véhicule est sous garantie telle سنين عام ولا يقول لي ما على باليش nous avons été surpris احنا اسكو جو مشكل مشكل وكلاء البيع لا اغلبيتهم انا نقول جي با دي تيل او تيل كونسيسيونير ولكن انايا بويسك فوز ات لا انا ماذا بيا نقول لكم لي زاجون كوميرسيو تاعكم كونت يل ديليف لو بون لو بون دو ليفريزون يمدوا لو كارني دونتريتيان لازم يعلموا هذاك لو كليون تاعك قال لي ودي اتونسيون دير لا فيدونج هاي لا بيريود اللي دير فيه فيري اقرا لو attentivement le carnet d'entretien. Ana jani wahed yestehlek mustehlek ja qal li dit tonobil taa el lavage rah li l'afficheur. Ba3d ma dakhla el lavage. Mchit ana and ma3a and qal li na pas lu son carnet d'entretien. Ki qrit ana carnet d'entretien wra li
مكتوب نور سور بلون il faut pas essuyer au niveau avec des produits donnés لابد انه اذا في هذه الحاله لابد انه الزبون هو اللي يطلع على ما يقراش ما يقولولوش روح دير لافاج باردون با لو لافاج هذه ثقافه الشراء اظن السيد محمد توم. نعم السيد محمد توم يظن هذه ثقافه عندما الانسان نعم يشري اي حاجه مش حتى سياره اي حاجه انا نقول المستهلك الجزائري هنا اي موك دو كولتور يعني دون مانيير جينيرال يعني بس ولكن نشوف كاين فئه وين عندهم مستوى الله يبارك صافي بليزير دو فير اون اوبيراسيون مع واحد يكون في مستوى عالي صافي بليزير ولكن هذه راهي جايه مي الاغلبيه حنا نوز انسيتون سور لا بيس دو روشونج نقول له اسكو في لونتروتيان تروح دير تستعمل لا بيس دو روشونج وكاين سؤال اللي يقول نقولوا اسكو لا بيس دو روشونج الي شير او با يقول لي ودي الي شير نقول له انا اذا هذه الاستماره هي استماره صبر اراء صبر اراء نعم مي دون ان مون نخرجوا بنتيجه ونزيدوا نقولوا البلاطو تاعك نعلموك بالنتيجه تاع لو سونداج وماذا بيا لي دو اللي هونداي اي فورد يكونوا حاضرين معنا ان شاء الله ان شاء الله لكن حتى مشكل ومرحبا بكم في اي وقت نصل تقريبا الى نهايه هذه الحصه كلمه اخيره سيد انا نقول المستهلك الجزائري ما بدرنا موجودين في هذا المعرض هذا ماذا بيا يجوز ياخذ يعني هذه المطويه اللي راهي موجوده عندنا يطلع عليها مليح من الداخل كاع حقوقه راهم لي دروا تاعو سون بروتيجي افون دو سونجاجي اشتي ان فيكول فوالا واش نقدر نقول يخسر فقط خمس دقائق للقراءه ولكن يربح كثير يربح ونزيد نتمنى كيما نقولوا تو سي كونسيسيون دو رياليزي ان بون شيف دافير دو فوندو ماكسيموم بون شونس نعم تفضل سيد محمد نشكرك الاخ سفيان للعرضه هذه لا شكر على واجب والله هذا واجبنا احنا فوالا اي بوي جو لونس ان ابل بور لي كونسوماتور مازال خمس ايام من الصالون ماذا بيا لو ماذا بيا ماذا بيا نعرض الناس اللي مازال ما جاوش واللي بالك ما سمعوش باللي كاين الصالون تاع السيارات الجزائر ماذا بينا يجوا ويشوفوا وياكدوا ويديروا لو تور دي ستاند باسكو سي تري امبورطون اون بارل داشا ريفليشي دونك il faut prendre son temps il faut voir les caractéristiques techniques des véhicules très important il faut voir détail par détail il faut parler au concessionnaire autre chose si vous permettez نسرق شويه وقت الزميله عندها كل وقت هي اللي استضافتنا في المعرض مرحبا بك الجناح تاعهم لي زاجون كوميرسيو اللي راهم موجودين il faut qu'il donne de la considération au consommateur parce qu'on en coule c'est pas uniquement faire l'acte commercial l'opération à décor لازم ياخذ وقته ويقنعوا باسكو كاين معلومات اللي ما يعطيهم له كما قال الاخ امين في لي كاركتيريستيك تكنيك يوضح له على يشرح له ما هما لي زافونتاج اللي فيه الفيكول و اوتر شوز كي تريز امبورطون او مومون دو لا ليفريزون دو فيكول باسكو نو زافون رونكونتري سو جور دو بروبليم او مومون في تسليم السياره ما يسيلوش لا كليم الا تمشي ما يسيلوش لو بوست راديو الا يمشي يخرج من تم يقول له نو سي ديجيتال سي الكترونيك خسرته ماذا بيا او مومون دو لا ليفريزون لا كليم لازم يجربها سور بلاس وسورتو عمليه البيع لازم تكون كامله نعم هذا مهم جدا نرجع شكرا لك سيد محمد تفضلي مدام شويدر اخر كلمه بان ديجا نرحب بكاع لي كليون اللي جاونا ديجا لي كليون اللي مازال ما جاوش نقول لهم فزافي مرحبا بكم 5 جوغ يفو ريست 5 جوغ فوني فات لو تور اي فات فوتر شوا حتى احنا راح يكونوا فيه حصص ايضا حصه يوم الخميس وحتى يوم السبت اخر ايام الصالون نشكركم سادة على تلبيتكم دعوة نشكركم على حضوركم معنا مشاهدينا الكرام نصل أيضا إلى ختام هذا العدد تقبلوا مني تحياتي وتحيات الطاقم الساهر على إنجاح هذه الحصة دمتم في رعاية الله وحفظه وإلى اللقاء